C'est un miracle. Mais bonne sang, jamais je n'aurais bu autant d'eau sans une goutte de pastis. De quoi vous dégoûter une chèvre attachée. Oh. Salé. Mais c'est l'addition qui aurait pu être plus salée, Antoine. Regarde-toi. Tu te vois en poisson mâle en train de faire des charmes à une raie ou à une rascasse. Allez, rêve pas, capitaine. Quand t'eau sèche... Quoi? Le 13 dont je suis le capitaine, je te signale, te sauve d'un naufrage, d'une tempête, même plus, d'un cyclone. Et toi, pour me remercier, tu voudrais me marier avec une tentacule, dis. Même moi, capitaine, qui ne suis pas toujours du même avis que moi-même, parce que l'homme n'est pas bon. Il a été fabriqué il y a bien trop longtemps. Eh bien, vous devez être un échantillon de la nouvelle collection, comme moi. Vous avez été formidable. Restez un peu avec moi. Je voudrais vous parler un instant, cela seul, vous voulez bien? Avant tout, Vincent, merci de votre présence, de votre bras sur mes épaules. Je te guiderai sur le grand chemin de la vie. J'ai toujours rêvé d'un homme en qui j'aurais confiance pour me montrer le chemin. Le chemin, mais quel chemin? Mais le chemin du bonheur, voyons. Ah, la direction du bonheur. On la cherche tous, mais moi, je crois savoir par où il faut passer. Veux-tu que je te montre le chemin? Oui, Vincent. Au débouché du tunnel des enfants, devant le carrefour des sentiments, prendre le chemin de l'amourette, avant le parcours de la conquête. En bas de la rue du coup de foudre, sur la droite, après Saint-Denis-Touche, vient le tournant de l'adolescence qui s'éloigne du quartier de l'enfance. Sur la promenade des fiançailles, la contre-allée touffue de chamailles aboutit sur la place des désirs, surmontée du monument des soupirs. Traverser l'impasse de la passion par la voie piétonne de la liaison, qui débouche au lieu-dit du grand amour. Sûrement encombré, comme toujours. Enfin, l'autoroute du mariage canalise le flot des nomades. Éviter la bretelle des ingénus sur la ligne droite de la vertu. Là, à la bifurcation de la vie, sortir avant la venue de l'ennui. Hein. Sinon, la route de l'habitude emprunte le chemin de la fugue. Et au boulevard de la tendresse, qui s'achemine vers la vieillesse, prend naissance l'allée des vieux amants, qu'il faut chercher sous les feuilles des ans. Si l'on m'avait décrit le chemin comme cela, sans doute l'aurais-je trouvé. Tiens, prends ma main, je te suis.